Hai guys, kembali lagi bersama kami Dua Gitar. Kali ini kami akan mengajarkan kepada kalian intro I Wish You Were Here dari Sound of Mirror. Ya, jadi kalian menekan senar juga dengan bunyi ya, itu sih saran saya. Dan terserah kalian sih, jika kalian ingin yang mana. Dan saya akan mulainya sekarang ya, dengan secara pelan-pelan. Dengarkan ya. Dan seperti itu. Ini dia versi cepatnya. Dan seperti itu. Jika kalian masih belum bisa, diulang-ulang lagi ya videonya. Nah, itulah tadi intro I Wish You Were Here dari Sound of Mirror. Jika ada kesalahan dalam cara mengajarnya, kami mohon maaf. Dan jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Dan yang paling penting kalian komen aja ya sebanyak-banyaknya yang kalian mau. Jangan komen yang terbaik untuk kita. yang positif ya, dan yang negatif. Ya, dan salam Gitar. Dah. Dah.